Tutaki mai ki a te amo Haere Jeffries, he reo rōreka o Tainui me Mataatua Waka. Ai, he uri tēnei no māhina rangira o ko pūrongo, he uri no tukorehe, a tētahi o ngā tīpuna, takutaha mō tai tangata rau. E ako ahau etahi o ngā whakapapa ki tērā taho aku, i roto i aku hononga ki te kaukauroa o pātetere, i reira hau e whakaako ana mō etahi tau. He uri a te amo haere o Ngāti Raukawa ki te tonga. Koe nei tōna hononga whakapapa ki a Tainui waka. A kua puta tōna wāta hou e kia nei ko wahine toa. Ko te karere matua ki te noho pono ki a koe, a wahine nei me ki, i roto i o whainga o uara, tō tuakiritanga, ngā homaitanga, ngā matua tipuna, o kuia, o māma, o whaia, me ngā kōrero, ngā mahi tuku iho, i roto i tēnei au hurihuri, kia kawe a tonu mō ngā uri whakatipu. Mana watia te wahine. I whai wāhi hoki te kaiwaiata Māori rongonui a Macie Rika ki te wāta awahine toa. E ai ki a te amo haere he maringa nui i whai wāhi tētehi o ana iho pūmanawa ki tana waiata. Te atāhua o te noho tahi a te tuakana me te taina, nōku te maringa nui, te noho ki raro i ana rekereke, te noho i ana ki raro i ana whakaakoranga, nōku te maringa nui. Ka mutu ko te wawata nui a te amo haere kia hangaia i tētehi kōpae waiata nui, hei whakawhānui i tōna ao waiata me ngā kōrero tuku iho o Tainui me Mataatua Waka. Macie Kuki, mā Aukaha. Ko te reo